Le tretman de swa pou bann pasian ki ena maladi lerin, setadir ki zot lerin pa pe travay sifizaman ase, se enn gref renal, setadir enn transplantasion de rin. Me malerezman, defwa nou pa gagn lerin a tan pou fer transplantasion, swa lakoz lerin la li pa konpatib, ouswa pou bann dot rezon. Donk, lot swa ki pasian la ena, se ki li bizin al lor dializ. Donk, azordi, nou retrouv nou dan le sant de dializ de lopital Jeetoo a Port-Louis. E donk, se kwa ladializ? Donk, ladializ, se enn tretman, se enn prosedir ki bizin fer trwa fwa par semenn, regilierman, touletan. E pandan ladializ, vedir seki nou fer, pasian la konekte avek enn masinn de dializ, e atraver so fistil ouswa enn kafeter, so disan sorti, li pas par masinn, li filtre, epi li retourne. Boukou dimoun panse ki kan fer dializ, nou sanz disan. Me non, se pa sa, nou pa sanz disan, me ankor enn fwa, se nou filtre disan la. Masinn la, li tir bann exe delo, bann exe de mineral, de toxinn, dire, de kreatinin, de bann disel, de bann potasiom, de tou sa bann zafer la, e li retourn disan la dan pasian la pli prop. E donk, kouma nou fer ladializ? Ladializ, idealman, enn pasian, se enn swivi avek enn medsin e enn nefrolog, e 6 mwa avan nefrolog la panse bizin koumans fer dializ, li bizin fini prepar so pasian, explik li se kwa ladializ, kel son le modalite. E bizin fini fer enn fistil, donk enn ti operasion dan so lame, swa o pwagne ouswa dan so koud, e enn ti operasion konekte so arter ek so lavenn. Enn fwa inn fini fer sa operasion la, apre enn 2 mwa, nou kapav koumans dializ atraver sa fistil la, si bezwin e. Fot de kwa, si li pa gagn lokazion fer enn fistil avan, ouswa pasian la pa ti dakor, ouswa inn rantre kom emergency, pa ti kone ki ti ena problem lerin, la nou bizin met enn kafeter, enn tib, swa dan so likou, swa dan so lazanm, e la, ankor enn fwa, atraver sa tib la, ou si inn fini fer sa fistil la, so disan li sorti, li pas par masinn dializ, li filtre, e li retourn dan li. E ladializ, boukou dimoun panse ki ladializ se enn fatalite, se enn problem, me non, se pa sa. Si enn kelkenn, si enn medsin, si enn nefrolog inn dir enn pasian li bizin fer ladializ, se ki pena lot swa. Le medikaman ki li pran par labous, le medikaman oral, nepli pe travay. E donk, si li pa fer dializ, li pou gagn bann konplikasion pli grav. Donk, li bizin fer dializ, si so nefrolog pe konsey li fer ladializ, pou sa sirvi. Sinon, li pou gagn konplikasion. Evidaman, an atandan, antretan, li kapav rod enn lerin avek so bann fami, so bann zafer la. Mo lavi defil devan mwa, tou seki mo ti pe atann, mo ti pe reve, e pa pe realizab. Apre enn bo zour, letan mo'nn al pran mwa enn kont, mo'nn al etidie le ka, ki bizin fer, lot, lot, e mo santi mwa bien, mo'nn al trouve, mo'nn bien fer, mo'nn vinn lor la. E mo gagn boukou rezilta, bann rezilta pozitif. E kouma mo'nn dir ou, evit neglizans, ou pou viv bien. Kan ou'nn fer fas o diagnostik e dokter la ki'nn dir ou, ba, ou bizin fer bann dializ, kouma ou'nn reazir? Quel est votre état d'esprit à ce moment-là? Il est vrai, c'est un sujet tabou, me selman, pena personn pa kone kouma pou reazir par rapor a sa maladi la. Me kouma mo'nn dir ou, mwa, mo'nn prev vivant e ou bizin tir sa dan ou latet ki komkwa ena kiksoz negatif. Wi. Il est vrai pou kapav mal pran li de kote profesionel e kote familial osi, me selman ena enn tretman a swiv dedan. Wi. Fode pa zot per. Bon, mo fer dializ, mo ti pe gagn sintom vomisman, lipie anfle, toufe. Alor, mo vinn lopital, mo kontakte dokter, dokter dir mwa koumsa, mo bizin fer dializ. Di kote ire, apre mo lerin pa travay. Me di moman ki mo fer dializ, mo gagn ameliorasion. La, sa fer 4 an ki mo pe fer dializ. Me ena zour ki mo gagn feb, ena zour tansion bese, ena zour li monte, li pa, kouma dir, stab. Me selman nou pe kapav rekiper avek sa dializ la. Nou pe kapav trouv enn solision, nou pe kapav trouv nou lasante. Me pli ale, pli ale, kouma dir, letan nou fer dializ, nou pe ena enn lasante normal. Me selman nou pe kapav gagn nou lavi, nou pe kapav viv. Alepok pa ti ena dializ, boukou dimoun ti pe perdi lavi. Me mintnan, boukou dimoun pe sov zot lavi avek sa dializ la. Par exanp, mo mama mem kan ti fer, alepok kan li ti gagn sa problem la, pa ti ena dializ. Mo'nn perdi mo mama bien zenn. Me la, si nou pena ameliorasion, apre nou bizin pran nou prekosion dikote manze, fer nou dayet, kontrol noumem. Pli inportan, nou bizin kontrol nou delo. Dimoman ki nou bwar delo plis, nou etoufe. Enn moman a lot, nou kapav perdi nou lavi, li pou vinn nou fot. Li pa pou vinn de kote dokter, li pa pou vinn de kote lezot dimoun, parski nou ki pe manze, nou ki pe bwar. Nou bizin konn kontrol nou.